Selamat datang di channel saya Gaul Fishing Adventure. Teman-teman, sore ini saya berada di Danau Toba lagi. Saya akan mancing di sini. Namun karena cuaca tidak menentu, mendung gerimis, kita tidak akan jauh dari lapak atau dari warung rumah pemilik lokasi. Oke teman-teman, kita lihat bagaimana kelanjutannya. Oke, teman-teman, ini ikan kita yang pertama, ukuran 4 jari. Oke, teman-teman, ikan kita yang kedua, ukuran 4 jari. Teman-teman, oke. Oke, teman-teman, ini ikan kita yang ketiga, ukuran 5 jari. Lanjut. Lampung deh lagi lekun. Baby Julie, oke teman-teman, dimakan.
Oke, teman-teman. Ini ikan kita yang keempat. Ukuran 8 jari. Lanjut. Oke, teman-teman. Mancing sudah selesai kita laksanakan. Hasilnya kita dapat 4 ekor ikan nila ukuran 3 jari, 4 jari, dan ada 1 ekor ukuran 8 jari. Ditambah 1 ekor ikan merah tidak terekam. Oke teman-teman, sampai ketemu di video berikutnya. Dah.